Zaj laus ntxhais nkauj ntxawm tuaj taug kev ncig pem pas dej ua si, thiaj tuaj pom nraug Hmoob tus ntsuj plig zoo li nraug Hmoob tu siab heev. Thiaj ya mus nrog nws tham, kuv nug nws hais tias ua li cas, ua li cas nraug Hmoob tuaj taug kev ib tug tu tu siab li no na. Nws qhia rau kuv tias nws poj niam siab phem tham tus tshiab tso nws tseg, nws thiaj li mob siab lub neej txhaum thiaj li tau nyob ib lub neej lem. Kuv thiaj li hais nws kom txhob nyuaj siab, yog luag tsis hlub tseem tshuav kuv thiab, kuv mam li pab nws kom nws zoo siab mus pib dua ib lub neej tshiab. Ces muaj ib hnub kuv nrog nraug Hmoob taug kev ua si ze pem peb zos, kuv thiab nraug Hmoob wb cia li mus zaum ntawm ib lub pob zeb nrov nrov, wb thiaj li tau cog lus rau tag nrho cov Hmoob Npam nyob no tias txawm kuv yog zaj nws yog neeg los wb yeej yuav tsis sib tso. Thaum ua ntawd tag wb thiaj li sawv npaj taug kev mus lwm qhov chaw. Nws qhov pib taug kev xwb wb cia li pom ib tug txiv neeb tuaj, txiv neeb cia li los tuav nraug Hmoob tes ruaj ruaj. Txiv neeb hais nraug Hmoob kom nrog nws mus, thaum nws muab poob tua nraug Hmoob tes kuv thiaj hais rau nraug Hmoob hais tias, Tib neeg nyob hauv yaj ceeb twb tuag thiab ncaim lawv ntau txhiab puas tus, twb vim yog nej cov zaj ntawm nej pheej tuaj ntxias thiab pheej tuaj hu, lub ntuj thiaj li tso peb cov txiv neeb li kuv no los pab tib neeg yaj ceeb kom muaj txoj kev ywj pheej thiab muaj lub suab luag. Kuv tuaj ntawm no tsis yog tias kuv xav tuaj muaj xaiv thiab muaj lus, kuv tuaj ntawm no tsis yog tias kuv txhob txwm tuaj txias nej kev hlub, tiam sis neeg yaj ceeb xa kuv tuaj coj lawv tus neeg, kuv thiaj li ua tsis tau li cas vim kuv yug los ua ib tug txiv neeb. Nkauj Zaj, koj twb muaj kev npam kev khaum ntau tiam tag los lawm, yog koj tseem coj tus tub no nrog koj lub txim tsis txawj tag nawb. Yog koj hlub nws tiag ces tos nws puag 120 xyoo tso, txog thaum ntawd koj yuav coj koj mam coj koj, tsis muaj leej twg yuav cheem koj. Me tub, koj mloog kuv lus, kuv yeej tau tau nej txoj kev hlub, tiam sis thov koj cia li nrog kuv rov qab, vim koj daim ntawv noj haus tsis tau tag, kuv tsis tshuav sij hawm ntev lawm. Nkauj Zaj, thov tso tus tub los nawb, zoo li tsis kam txhob tu siab nawb. Xeem Leej Npam Cos, Vam Leej Npam Cos.